Hello. Test. Okay, lovely. Oh, okay. Okay. That's good. All right. Here. Can you load? No. Activity. Okay. Coolly. Very good. And bitrate is fine. CPU is running. Okay. Let's go. This is my chat. Right here. I mean, I don't need these guys, right? Portal, no. Stream, no. Okay. Alright, let's scene 1. And let's do some, not vertical, live scene. This is my scene though. Build. Okay. Live. Build. Okay. Okay. Alright. มาลุยกันเถอะสักทีชุบvoila. Always on top. Okay. Let's do like that. Projects, keep, Taylor. Okay. มาเรามาลุยกัน Watching from Philippines, bro. Thank you so much. So we're gonna build some SaaS today, and let's wait a sec. All right. So recommend any course for learning Python. Free Code Camp is a good one. Free Code Camp. Why do I have so many tabs open? So one of the way I learn Python is from Free Code Camp. So I recommend. I forgot the name. Free Code Camp. Oh, this is so cool. How do I take a screenshot? All right. Yeah, pictures. So Free Code Camp Python. Yeah. So there's a guy who, yeah, this guy, this one. Yep, is this one. So Python for everybody. If you wanna search, and just search Python for everybody. Free Code Camp. Yeah, this one. This guy is amazing.
He'll teach you from the basics, like 6 year outdated. No. It doesn't works like that. You might. There's something. I don't think it's outdated 6 years ago. No. Because the concept are same. Yeah. I mean, it could be outdated. I don't know, but that's how I learned Python, though. Yeah. Alrighty. So let me open some T-Mux. Hit me. Okay. Am I live on YouTube yet? Am I live? Yeah, I'm live on YouTube. Oh. Okay. Cool. All right. So we're gonna build some SaaS today. Okay, bro. Thanks. Yeah, no problem. Let's start with the Figma, huh? Figma. So we gotta design some stuff. Actually, it was in my Windows machine, though. Let me switch to my Windows machine. And
Okay, I messed up. This, well, this and this. Paste. Alright, so you can hear me now. Okay. Desktop audio. Hello. Okay. Linux Mint. I can still hear that. Okay. มา Figma โอเคอันนี้ก็คือ Keep Tailor เราจะดีไซน์ด้วยอะไรดีเนาะเปิดแชทเสียนไว้ก่อนก็ได้โอเคasset more libraries chat เสียนไม่มีงั้นหน้าแรกที่เราจะดีไซน์ก็คือเราจะทำเป็นหน้าแดชบอร์ดใช่ไหมคือที่จริงถ้าเราไปเสิร์ชตรง chat เสียนมันจะมี pre-made component อยู่แล้วซึ่งเรามาใช้ได้นี่โอเคก่อนที่เราจะดีไซน์ก่อนที่เราจะลงไป Figma เรามาดู wireframe ก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งนะครับโอเคโอเคมาอันนี้คือดีไซน์คือความเป็นจริงแล้วเนาะเราต้องมีแดชบอร์ดตรงนี้แล้วก็ทำไงดีทำอย่างไงดีงานยากเลยทีนี้เราจะมีไซด์บาร์ตรงนี้แล้วก็จะมีหน้านี้แล้วก็มีหน้าโลโก้มีหน้าโลโก้แล้วก็มี personal information merchandise order เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปทำให้มันดีขึ้นปะใช่ไหมอันนี้คือโค้ดโทรศัพท์โค้ดเฟี้ยวอันนี้หน้าล็อกอินถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะเกี่ยวกันโอเคที่จริงไอ้ตรงมันมีหน้าล็อกอินมี Google
แล้วพอปุ๊บเราเข้าแดชบอร์ดจะมี measurement order revenue แล้วก็กด personal info ก็จะเห็น order อันนี้ก็จะกดได้ไป order detail เสร็จปุ๊บก็คือ flow ของมันคือ customer เข้ามา measurement 3 order 4 portion information แล้วก็5 done อันนี้คือปุ่มfor new customer button ที่จริงมันก็มีแค่นี้ปะหรือว่ามีอะไรอีกไหมการที่เราทำเว็บไซต์นี้ได้1ก็คือสร้างลูกค้าได้2คือเราเก็บค่าวัดตัวได้อุ้ยมีคนโทรมาขึ้นนะโอเคก็คือเราต้องไอ้โอเคแล้วพอจะมี order detail โอเคเราจะมี order detail แล้วก็ measurement เมื่อกี้เราคุยกันว่าการที่เราจะมีไอ้อะไรนะ การที่เราจะมีไอ้เว็บไซต์นี้ขึ้นมาได้อะมันต้องมีสร้างลูกค้าได้2ก็คือเก็บค่าวัดตัวได้3ก็คือเก็บออเดอร์ได้ว่าสั่งอะไรซื้ออะไรไปบ้างอย่างเช่นกางเกงเสื้อผ้าเชิ้ตก็ว่าไปแล้วก็4ก็คือแล้วก็4ก็คือ4กับ1ก็เหมือนกันแหละก็คือไอ้ตัว customer personal information ของ customer ฮะโอเคที่จริงมันต้องเป็น measurement ก่อนนี่หว่าแล้วก็ค่อยว่าไปแล้วก็จบมันจะมี3ขั้นตอนโอเคมาเรามาเริ่มกันดีกว่าพูดเยอะเจ็บคอลงมือดีกว่าไปลุย let's go iPad ที่วาง iPad ก็ไม่มีแล้วครับมา
ทุกคนได้ยินเนาะโอเคขอเปลี่ยนจอแป๊บมาเราจะทำโอเคโอ้ยอันดับแรกเลยเราต้องเข้าไปตรงChat CN เนาะแล้วก็โหลดไอตัว component นั้นมา component block นี่นี่แหละนี่ใส่เข้าไป copy เรียบร้อย paste ปะpaste dashboard 1 proceed yes this is how we get startedโหลดใครที่มีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับยินดีที่จะตอบนะครับ so if anyone have some questions you can ask me npm 1 deprecate no DOM exception use your platform name to DOM instead what switch it. Okay I don't see that thing because it's all right there. Should be all YouTube no somewhere there on YouTube live okay oops okay create component proceed yes natural what's the difference I have no idea what's the difference between this yeah what's the difference oh natural is this okay difference color base in chat scene UI I'm pretty sure teams are just 5 here I have searched through a forum few people said about side project you should do components copy code yeah I have no idea this takes natural dashboard with a sidebar and this writing cool ดีครับผู้งานมาทักทาย hello Mr. Tong hello ดีครับกู้งานมาทักทาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมมาเริ่มทำ SaaS แล้วอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นแล้วเริ่มเขียนโค้ดแล้ว so this is my SaaS and I just graduated from my university and I'm working on my SaaS right now this is like the initial step so if you haven't seen my YouTube video yet I will link it I made a vlog about the SaaS and my idea but it's in Thai language so might be an issue for some people but give it a look you know so let me link it to you guys yeah so this one congrats thanks yeah so this is the link you can go and watch it and yeah it's my first blog you can like get to know the idea and stuff
Okay, so if wait, this does the Twitch gets my thing if I don't think. Okay, there, but YouTube doesn't get it. Okay, YouTube, there you go. Oh, YouTube got it. Damn it. Never mind. All right, you graduated? Yeah, I graduated. Somehow I made it, you know. So let's run npm run dev, and if we look at this, we see nothing. Well, it's in dashboard, right? Come on. Damn. Look at that. And it's all white theme. Nice. It's all white theme. Huh. Okay. So how do I make it into dark theme? So can you make it into dark? Refresh? No. I guess settings? No. Whoa. Look at that. How cool is that? This is actually super cool. Alright, so we gonna commit this. So that's like so how did it's created? So let me see. We have app, we have dashboard, we have data.json, which okay, and then we have page. Okay, congrats, man. I remember you were grinding and studying life. Yeah. Good times, you know. Okay เดี๋ยวเราจะต้องอันนี้คือโค้ดอันนี้คือแดชบอร์ดเนาะอันนี้คือแดชบอร์ดแล้วก็อันนี้คือ page so main div and main okay alright so I ไม่ต้องการนี้เนาะ div and then main okay oops oh no can you format well this is okay 8 tabs the hell I see okay so I probably need to do like alright so this is page and we have layout okay so title is title จะเป็น keep Taylor and okay so generate description build source failed what happened image no div so let's say like hello well boom failed nice wait what how did it error out no way
Okay, let's see this. Okay, this works. Now this should work, right? So this is, and this should work. Okay, yeah, I don't know what's going on, so keep tell us. So how do I, okay, let me ask ChatGPT to generate straight log generate a description for metadata. Does main miss that? No, it's there. Oh, I see now. Damn it. Dang it. Good catch. Good catch. Thanks. Okay. หลังจากนี้เราต้อง generate description for metadata for website is a tool for tailoring business to keep their customer information, measurements, and orders. Streamline your tailoring business with all-in-one management to easily to detail design. Would you like to further to make it SEO friendly? Yes, please. I would like it to be professional and business focused. This one? Yes, please. Okay, so manage your tailoring business with measurement. Okay, one platform. Cool. So let's do that. Oh, no. Copy. Okay. So that's good. So we're here. Okay, so we have a dashboard. A dashboard. Okay. An app sidebar. Okay, so let's เดี๋ยวต้องแก้ตรงนี้นิดนึง Actually, I need a login too. So login page. Alright, so maybe I do like a login. Right? Probably login with yeah. Okay. So dashboard, that's correct. Actually, I wanna be page.txx. Oops. All right. Okay, so export default function login. This is page home login. Okay, return. Okay, for now let's make it like div and that. Okay, and then let's do like login page. My arm hurts so bad.
h1 f okay there's no like a thing to do okay okay so let's try login did I forgot the same thing same issue again and again and again and again okay we have login page we have dashboard that's cool and มาดู component กัน UI okay app sidebar okay dashboard that's เดี๋ยวค่อยทำอันนั้นแล้วกัน hooks okay libs utils that's the basic stuff components New York tailwind blah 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 okay cool so home page so let's create a middleware where when we go to the dashboard it redirects to the login actually we need to do the login page first okay so เดี๋ยวเราต้องทำให้อันนี้เวิร์กเดี๋ยวเราทำยังไงดี format buffer no save Mason can you install yeah LSP no all so do you have TS something TypeScript actually TypeScript Dino how to format JSX file in Neofilm this one prettier oh I need prettier right so this one install how do I do it how do I do it so prettier G no install it please okay it's installing installed U this is okay so now if I do that login so if I do format doesn't work no LSP or no AI into whole boy on Primal so how do I do this so Kickstarter they have I mean I have prettier so lazy something not lazy yeah I'm not sure what's Mason for what is Mason in LSP linter formatter yeah I need a formatter formatter yep yeah this guy so
So can I do prettier? Prettier, no. Prettier, no. Lazy, yeah. Mason. So I installed prettier already. But how can I use in Mason? Cheap viewer. Option 1. Great, since you install Mason, you're almost there now. You'll get up to new Vim form. Install plugin? No. Lua.format. This one. Format fail. No matching language server. Huh. Mason. So if I do Mason install Mason that all all install this. Yeah, so this guy's there. Press G for help. Language filter. Damn. Format. No. Okay, let me do like some stupid stuff like that. Format. Lua something. Vim lsp dot buffer, right? Format. Lua Vim lsp buffer format. Format request no language server. What the hell is going on? LSP format request failed. No server. Bot or not? It's a bot. If you're listening, you put. No, this is not how it works. Mason. Purpose download video. Connect video to viewer as a formatter. Oh. Let me see. How to use. In your web. So. On save, auto format. Damn, hundreds of. So you have to here. Okay, let me see my config, by the way. So it's config this, and let me see that. So is there prettier? There we go. You can stop after running. Format. So what do you mean by this? Okay, we have auto format this leader F
So how do I put that? Okay, so we have this. Oh, format by this. Okay, lure. What is prettier D? Prettier D versus prettier. Prettier and prettier D both serve the same purpose. I see. So let me do that. Prettier D, okay? So Mason and probably need a prettier D as well. Yep. Installing. Okay. Let me use this for TypeScript as well. Right? They say TypeScript, yeah. TypeScript and then type React. This, so same thing for this. Same thing for that. Okay. Python. You can use stop after first to run the first available from the list. Fancy semancy. All right. Come on, should work now. Don't let me down. Don't let me down. I got it. God is good. God is great. God is good. So this is like 2 spaces, right? So can I set new vim set 2 spaces. So shift tab, shift to 2 column will only affect when the tab looks like editor. Move to smaller, expand. Auto indent the current one. Yeah, I need auto indent. That's what I need. Okay. Config this and that and auto indent. Is there auto indent? Is there an indent? Smart indent, dash indent, detect tab stuff. Oh. So I probably need to do that. What the hell? Okay. So I'm using this guess indent. Okay. How to use guess indent. That config setup. Use that. Alternate beacons. No.
I'm gonna just do like ops that. Does it work? I don't know. That pa no way. This is messed up. So let me okay, so these things are not the thing I actually need. This thing, yes. This thing, no. Okay, so indent. So can you do that? No fucking way. Oh. So, okay, but it uses tabs. Damn. Guess pleasingly fast indentation style. If you're using Packer, okay, let me see. I didn't do anything, right? Just added those things. Okay. Init.lua. This guy. Yeah, relative numbers. Detect tab stop shift fit. Get signed. Telescope. Okay. And this is lazy dev. LSP config. Yeah. Diagnostics. Mason. Auto format, cool. Auto completion, cool. So in the auto completion we need no, this is that thing. Yeah, this is a theme. Comments, sure. Three-seater, fine. Oh, what's that? Call mode line? Huh. So lazy startup, this thing. Where until it goes? Okay, it goes until here. Open this and you close it right there, right? Oh, you damn. I didn't even use it. Puh. Huh.
I'm using. Does it work now? I guess so. Oh, that's now we talking. Now we talking. Finally, I got what I need. This is the thing I need. Harpoon. Okay. So we have login page. มี login แล้วก็มี Okay, this is the page. Actually, I should name this as login. Yeah, that's cool. That's cool. So we need to do some. Okay. Let's use better off Next.js. Yes. Okay, so we have installation routes. This. Best art for Next.js. Actually, I need a backend as well. So everything you can do in that. Art.js, Next.auth. No. Don't ever use Next.auth. Hate that thing. Yeah, BetterAuth is way better. So BetterAuth can be easily integrated with Next.js. Before you start, make sure you have BetterAuth installed. Okay. BetterAuth. Actually, I need a mouse to put that. This thing. Oh damn. Actually, I need to plug this. So if I plug this, I mean, I could extend it to. So we install ตอนนี้ก็โหลด BetterAuth แล้วนะครับ Okay. Oh no. Before I do that, I need to commit this. Let's say fetch chat cn, and the component we install is this. A dashboard with that. Let's make it as what I am doing a CRUD app. What kind of script
auth UI DB. Okay, so user management UI. Let's make my bad. Push origin master. Get app layout. Get add app layout. So this thing would be feet.พี่ว่า bash ตัวไหนใช้ร่วมกับ next ดีสุดครับถ้าสมมุติว่าพวก MVP เร็วๆ bash ผมไม่รู้ bash ครับผมรู้แค่ SaaS banking as a service banking as a service refer to a model where bank provide their core information to non-bank companies to offer financial product API or fancy ใช้ next อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับไม่แน่ใจเลยเพราะว่าอย่างแบงก์มันต้อง secure มากๆเนาะอย่างแบงก์มันต้อง secure มาก Google มันมั่ว backend backend ครับถ้าเป็น back end ก็ไม่ใช่ banking as a service ใช่ไหมไม่ใช่ปะถ้า banking as a service ผมไม่รู้นะแต่ถ้าถามว่าใช้ back end ตัวไหนดีสำหรับทำ MVP เร็วๆเนาะก็อาจจะใช้ Nest ก็ได้นะครับใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเข้าใจคำถามถูกหรือเปล่าคือจะถามว่า back end ตัวไหนดีสำหรับ MVP ใช่ไหมนี่ไม่แน่ใจเนาะโอเคมา what kind of change is this changing adding feature fixing bug adjusting config putting details โอเคพวก Superbase หรือ Firebase อะไรพวกนี้ครับถ้าจะใช้ Nest มันทำ back end เองเลยนะครับอาจจะใช้ชิปไม่เร็วพวก Superbase หรือ Firebase อะไรพวกนี้เพราะถ้าใช้พวก Nest มันคือทำ back end เองเลยครับผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับอาจจะแนะนำไม่ได้ผมไม่แน่ใจครับคือผมไม่เข้าใจคำถามคือจะถามว่าไม่แน่ใจแหละคือผมงงคำถามคือจะถามว่า banking as a service ใช้ตัวไหนดีหรือว่า back end ตัวไหนจะถามว่าโอเคจะใช้ตัวไหนใช่ไหมไม่รู้ผมไม่เคยทำนะแต่เท่าที่ใช้มานะเท่าที่ใช้มา Superbase สำหรับผมโอเคเลยแต่ว่าสำหรับ use case ของพี่ก็น่าจะต้องดูเพราะผมไม่รู้จริงๆเพราะบางคนบอกว่า Superbase ไม่ค่อย secure เพราะมันมีไอตัวอะไรlow level เขาเรียกว่าอะไรไอตัวเนี้ย
ผมไม่รู้นะ low level security อะไรไม่รู้อ่ะก็เลยอาจจะไม่ตอบโจทย์มั้งผมอาจจะไม่รู้ผมไม่มีความรู้ด้านนี้เนาะแต่เท่าที่ตอนนี้ผมทำอ่ะคือผมใช้Next.js เต็มตัวเลย backend frontend เต็มตัวแล้วก็แค่นั้นเลยเพราะของผมมันเป็น CRUD app ก็เลยไม่ได้อันนี้เช่น Firebase ผมคิดว่าตอนนี้ทำยังไม่รองรับ server side ของ Nest เท่าไหร่ครับผมเลยพยายามหา stack โอเคก็ตอนแล้วทำไมไม่ใช้ Next อะครับ Next มันก็ Next.js อะครับมันก็โอเคนะแต่ถ้าอยากได้แบบเต็มรูปแบบแบบทุกอย่างอะมันก็จะมีของคนนี้อะผมเคยใช้อยู่แต่ว่ามันจะงงหน่อยเนาะแรกๆอะเพราะว่าไม่รู้อาจจะไม่งงมั้งแต่ว่าเนี่ยคือมันเรียกว่า T3 มันจะแบบมันจะมี TRPC มาให้ด้วยทุกอย่างแบบทีเดียวเลยแต่ว่าถ้าแฮกเกอร์ตอนก็น่าใช้พวกNext.js ก็ได้ปะแบบมันแค่เป็น POC ใช่ไหมแบบถ้าแฮกเกอร์ตอนเขาก็แค่ดู POC ปะ Proof of Concept อะProof of Concept ก็ถ้าทำได้ก็ไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆนะที่แน่ๆก็คือถ้าเราใช้อะไรที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเราเคยใช้อะอย่างผมเคยใช้ Django ใช่ไหมผมคุ้นเคยแล้วถ้าอยากให้ผมทำอะไรแป๊บเดียวผมทำแบบแป๊บเดียวได้ใน Django เลยเพราะว่าผมแบบผมรู้ว่าผมรู้ว่ามันทำงานยังไงนู่นนี่นั่นแต่ประเด็นคือพอมัน deploy อะมันปวดหัวแล้วก็เลยแบบไม่ใช้ดีกว่าแต่ผมชอบ Django มากก็อาจจะเป็นแบบทำนองที่ว่าแบบอะไรที่แบบเราคุ้นเคยด้วยแล้วอะไรที่มันง่ายแบบโค้ดง่ายอะไรง่ายทุกอย่างแบบบันโดมาให้แล้วนะสำหรับแฮกเกอร์ตอนเนาะนี่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่ต้องฟังผมไม่รู้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมา ask where the part of the project is affected okay so this is like a chore yeah I don't know the scripting incorrect field yeah so what kind of change chore I don't know the scope yeah there was already pre-made type sure makes sense because it's not a feature not a bug config package no yes okay so just like yeah config maybe yeah update metadata okay add that this yeah this is bullshit
oh no good get restore stage page so you can add UI add so if I add a login page what should the comment message add a login page create a login page okay create itฮ่าค่ะผมเพิ่งหัดทำพวกเว็บยังไม่ค่อยมีท่าประจำอะไรพวกนี้เท่าไหร่ปกติใช้ next พี่ชอบ handle on โดยวิธีไหนครับทุกเรื่องมีแต่สอนให้พวกแต่ไม่ค่อยมีแบบ implement เองผมใช้ better auth ครับอันนี้ครั้งแรกที่ใช้ better auth เนาะผมเคยใช้ next auth แต่ว่าผมไม่ชอบ next auth มันเอาง่ายๆมันไม่ดีอ่ะมันเยอะมันแบบดอกมันก็ไม่ดี type มันก็ไม่ดีแบบโคตรห่วยอ่ะก็เลยใช้ better auth ผมเพิ่งใช้ครั้งแรก better auth แล้วถามว่า implement เองก็ได้แต่ว่าถ้ามันมีให้แล้วมันก็จะเร็วกว่าเคย implement เองอยู่ของ Microsoft ของ Azure Microsoft ใช่เคย implement เองอยู่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเราก็แค่เรียกฟังก์ชันมาผมรู้สึกว่า Nextsoft มันต่อกับ external backend ค่อนข้างลำบากนิดนึงใช่ครับใช่แล้วก็มี secret โอเคเดี๋ยวลองนี้ก่อนแล้วก็ sure what if I install dependencies dep I think it's dep package install required package need system yeah so deps install better auth and this now okay so let's generate okay secret key โอเคเดี๋ยวขอปิดจอแป๊บหนึ่งครับปิดจอแป๊บหนึ่งนี่ปะไม่ใช่นี่ปะโอเคไม่เห็นกันใช่ไหม ดีละenv local ปะโอเคปึ๊บโอเคแล้วก็ set base URL oopsie no okay and create a better auth instant โอเคมาชิปตอนนี้ทำสตาร์ทอัพของตัวเองหรือเป็น full time เลยใช่ไหมครับตอนนี้คือเรียนจบแล้วครับแล้วก็กลับมาที่บ้านที่สมุย
แล้วก็มาทำ SaaS full time ใช่ครับสมัครงานไปแล้วได้งานแต่ไม่ได้เอาก็เลยมาทำที่นี่ครับแล้วก็ใครที่อยากจะรู้ว่าไอเดียของผมคืออะไรเนาะแล้วแบบถ้าใครที่ไม่เข้าใจมันคืออะไรก็ไปดูคลิปนี้ได้เนาะเพราะว่าผมอธิบายอยู่ก็คลิปนี้เลยเพิ่งทำไปเมื่อวานปาบผมใช้ Mint ใน MacBook เหรอครับไม่ครับอันนี้คือ Linux Mint เลยครับ MacBook ผมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช้ Mac ครับโอเค create a file name auth.ts okay so, fine create a file project root folder you can also create lib folder in location in one of these location okay so it's like libraries so probably be like auth ts I guess yep and then that okay you can also nest any of these folders okay server or app add this file import better auth so you can create your own auth instance make sure to export this auth instance with your variable name auth okay so let's do that so we have better auth config database better auth relies on database to store user data you can easily config better auth to use SQLite Postgres and MySQL and more okay let me use I don't know for my use case though okay if I want to tailoring CRM CMR CMR CRM การบริการสำคัญของลูกค้า marketing sales what database should I use database what are data structures yeah I don't know what's the difference between SQLite SQLite versus Postgres client server embedded file zero configuration best of 45 single server medium to large okay limited okay under 10 gigs can be blocked okay okay I'm gonna use this one alright connection pool drizzle alternatively you can use yeah you have drizzle okay love drizzle okay bye drizzle instance so I probably need check out database support okay you have Superbase no Superbase Superbase Planet Scale serverless
Cloudflare 81 yeah let me take super base let me take some super base okay if your database is not listed above check out the other support community dialects how much is this D1 Cloudflare D1 how much is Cloudflare D1 price damn wow it's free super base which are the free DB ถูกแต่ latency สูงอ๋อปกติผมทำมินิโปรเจกต์เวลาเรียนเฟรมเวิร์กใหม่แต่ทำไปเรื่อยๆมันก็เร็วมันก็แต่พวกคลัดแอปธรรมดาคิดว่ามันซับซ้อนไปหน่อยผมหาไอเดียใหม่ๆยังไงใช่ไหม ผมพยายามจะหาปัญหาให้เจอแบบโอเคตรงนี้มีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยวเราทำโซลูชันนี้แก้ซึ่งโซลูชันอาจจะไม่ใช่แค่เป็นเว็บอาจจะเป็นแบบสมมุติถ้ามีปัญหาโลจิสติกเราก็ต้องใช้รถอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงินเนาะซูเปอร์เบสก็ได้วะที่เราใช้กันซูเปอร์เบสโอเคเดี๋ยวเราใช้ super base create a database table generate better or include CLI tool to help manage the schema by required by library generate ORM okay huh okay if your database is not listed okay so how do I do it create if you use you can apply what is this type safe เฮ้ยฟรีปะฟรีปุ๊บใช้แล้วนะอ๋อมันเป็นแค่นี้นี่หว่าบายไม่เอาอะ authentication method email and password social provide โอเค other option
Google ปะmagic links username to handle API requests you need to set up a route handler on your server to create a new file in your framework designed to catch API auth unless you config okay next yes so okay alright so okay alright API app API API and then that all routes yes okay that lib right lib okay cool create a client instance. The client library helps you interact with the auth server. Better auth comes with a client for all popular frameworks, including Vanilla.js. Okay, so I can use that thing, right? Okay, so lib client, sure. God damn it. I can use that. And then if I do that, based on the optional using domain. Okay, so I probably need to do like something like process.env somethingครัดตันแล้วไปเรียนเซก้ากับต่อได้นะเฮ้ยมันคืออะไรอะSaga and CQRSน่าสนใจเดี๋ยวไปเรียนดีกว่าผมจดไว้ก่อนนะ note and CQRS okay base something เดี๋ยวขอปิดแป๊บนึงนะครับโอเคจะไปดู env env local better auth URL okay so yeah okay and then tips you can also specific method nah I'm good with that okay that's it really that's it and it got some server running up okay so API off no DB so API so where did ever auth is there like env okay auth this okay
let's create the db index.ts. So db probably need to use drizzled your drizzle instant. Okay, drizzle get started. Super base. Yep. There we go. H-top. Okay. Right. จริงๆแล้วฉันไม่ค่อยมีโปรเจกต์น่าสนใจไม่แปลกนะครับถ้าทำงานเซลล์ใหญ่มากตลอดมันจะมีจบแค่นี้จริงๆแหละ Okay, database URL. Okay, yeah, probably need the en. Okay, ปิดจอแป๊บนะครับOkay, so probably need to do that. Please don't. Okay. แล้วก็อาจจะต้อง student okay index.ts อันนี้คือ schema เนาะ schema นี่ใน index create okay if you need synchronous connection pass into drizzle no I just want yeah just normal one and then schema okay fine schema.ts okay this setup config.ts okay that so probably do that then need to do this database URL โอเคเดี๋ยวผมสร้าง super base แป๊บหนึ่งถ้าโปรเจกต์เล็กๆมาตลอดเขาบอกว่ายัดทำอันนี้แปลกโอเค GitHub okay and organization keep Taylor personal startup yep project name
um what the hell keep tailor website database copy region recommended no Singapore copy okay that's my database password มีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยที่จริงมีเมาส์อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ขอต่อเมาส์กันขอต่อเมาส์โอเคนี่คือพาสเวิร์ดเนาะเดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนsuper base super base super base.com keep tailor โอเคอันนี้คือรหัสใช่ไหมถูกปะตึ๊ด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 ถ้าโอ้โอเคโอเคเราก็ต้องconnect เนาะแล้วก็อันนี้คือไอตัวนั้นนี่วะใช่ไหมURI app framework next.js ไม่ใช่ connection string โอเคแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็รหัสคืออันนี้โอเคconnect ได้ปะยังไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคokay just you can directly apply changes to your database okay pushลอง push ดูดิ no schema no found yes okay I see generate ก่อน no config path sts db schema
oh schema สะกดผิดเหรอก็ถูกนี่ schema อันนี้ index อันนี้ schema config มีป่ะdrizzle config source ไม่มีมันจะเป็นเพราะแอปป่ะใช่ไหม push what either connection string host database are required for pushback connection database URL is there what the hell โอเคเรามาดูดิ database URL Postgres โอเคแล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ยไหนดูดิแอปdb schema ก็ถูกนี่อะไรวะgenerate ละโอเคgenerate ละแล้วก็ migrate เข้าไปแล้วก็ดอกสุดท้ายต้อง push URI undefined เฮ้ยรู้แล้วอันนี้แน่เลยลืมเฮ้ยเราก็โหลดแล้วนี่หว่าหรือว่าเราลืมสักอย่าง .env ก็มีนะเฮ้ยอะไรวะSugar how you get so fine ทำไมไม่ได้ Please provide something มันคือ motherfucking shit แล้วทำไมมันไม่ได้วะเพราะว่าenv local กับ env มันคนละอย่างกันโอเคแล้วทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่ดึงเข้ามาใช้อะโคตรแปลกอะwhy this doesn't pull from env default behavior it use env package under the hood by default it only loads it already it doesn't automatically load that I see path that I need to do this okay
so I think it's better to do that. Oh no. Yeah. Okay. Let's see. Voila. Okay. Get restores to that. Config drizzle lib. Auth add drizzle and better auth. Okay. Okay. Should use Google. Okay, basic usage, concept, API, CLI, database, authentication, Google. Auth something. Okay. Is it Google client ID? Google secret ID. Google. Okay. Google Console. Logo. Cannot resolve. Dang it. Why can't you do it? Why can't you do it? Why can't you do it? What was it? Better auth, right? Basic usage. Okay, third use DB. So actually main so return what the fuck. Yeah.
What the hell? DB? Go to definition. That's not it. It's like app or something. Maybe. Target module. Do you mean to? Yeah. Oh, I could actually do that, right? Can I? Drizzle? What the hell? Export drizzle doesn't execute into. So you run main and return db. How do we get harpoon? Okay, this is harpoon. I mean, like, okay. And that, okay, this, so this is drizzle. How do we create that? Client postgres cons. I did that. DB. Huh. So you can do this. Export db equal to drizzle client. Okay. What? Dot. Drizzle config.แก้ยังไงอ่ะ
ฮะใช่เหรอไม่น่าใช่มั้งอ๋อนี่ไงโอเคกี่โมงแล้วเที่ยงโอ้โหโค้ดมานานเหมือนกันเนี่ยโอเคแล้วอ๋อซะ API อ๋ออะไร API อ๋อ Google เหรอหรือว่าสร้างผิดวะสร้างผิดจริงด้วยนี่ไง Google call back Google อ้าวเดี๋ยวขอสร้างอันนี้ก่อนแล้วกันที่จริงต้องทำอันนี้เหรอติดอะไรอ่ะไม่ครับคือพอดีจะ
ตรงนี้คือ Mac ใช่ไหมอันนี้เห็นไหม Mac อยู่ตรงนี้เนาะจะสร้างไอตัว Google Console แอปให้มันมี Secret และ Client Key จะได้ล็อกอินได้แต่ว่าตอนนี้คือจะก๊อปพวก Secret Key มาใส่แต่ว่าเจอ SSH เข้าไปแล้วก๊อปมาก็เลยหาวิธีอยู่น่าจะเป็นในนี้ปะ Copy command to copy input โอเคเดี๋ยวลองดูสิสัก remote login เปิดกันจึ๊บแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนแล้วกัน project อะไรดีจริงก็สร้างถูกแล้ว your command what the hell cat copy no SSH copy clip SSH okay X clip copy ระหว่าง Mac ไอ SCP น่าจะเป็นตัว copy ไฟล์ป่ะครับอันนี้ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเป็นตัว copy ไฟล์แต่ผมอยาก copy clipboard เฉยๆI am in Linux I want to get my Mac clipboard In your Linux machine, run this and execute that. That prints Mac. What you? This one. Yeah. Selection clipboard. X clip. Yeah, this one. So I need this one. โอเคแป๊บนะครับชิปMac ผมชื่อนี่ wait this is user yeah then Mac that okay so if I do small this and oops sorry come on what
what how to SSH username IP address no not that way wait I did something like SSH something that no SSH Mac something let me close it open this เขียนผิดปัดโทมาได้แหละ cannot connectยังไงนะครับถ้า SSH เข้า Mac ได้แล้วทำไมไม่ Echo แล้วค่อย Pipe Copy ใน Linux อ่ะก็ใช่ครับผมทำวิธีนั้นอยู่ครับใช่แล้วก็ค่อย Pipe Copy เดี๋ยวนะจะแป๊บนึงนะครับMac ไม่ใช่อันนี้แต่ user คืออะไรวะทำไมมันไม่ได้ SSH นี่ปะ SSH local ไม่ได้ลองนี้แล้วกันno port found เฮ้ยปาไปแล้วอยู่คนละเน็ตเวิร์กอะไรของมันวะเข้าสักทียังไม่ได้อีกโอเคได้ละจะขอรหัสจะไม่เอาขอรหัสดี but SSHing into Mac asks me for password I don't wantเดี๋ยวนะโอเค key gen แล้วก็ใส่ตรงนั้นใช่ไหมใช่โอเค generate SSH keychain on the you don't have if you don't have one แล้วก็ Linux to Mac discrete private public copy public key to Mac okay so SSH key gen any modern secure type okay and then that Linux to Mac F that and then SSH this yeah okay copy this copy ID okay this one no that this one and that copy okay come on no
number of key added now logging to machine. Okay, so replace that. This added to your okay, so if I do this now you don't ask me for a password. Am I right? Yeah. So SSH this one, and then you have authorized key, and then you have authorized key. It's not a directory. Okay, this one. Yeah, the next to Mac. Okay, good. Okay เราได้ละ exit เราก็แค่ทำอย่างนี้สมมติผมพิมพ์คำว่าอย่างนี้ copy ปั๊บแล้วก็เว้ยได้ละโอเคได้แล้วเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวขอสร้างอันนี้ก่อนแล้วกันโอเคมาเราก็จะมี API and services I have to pay for my vault. I forgot to pay.
credentials เนอะมันต้องเจนยังไงแล้วนะไป Google ตรงนี้ credentials authorize โอเค credentials API keyเดี๋ยวนะ create credentials identify project by simple quarter request อุ้ย user data มันต้องเป็น OAuth ใช่ไหมใช่ต้องเป็น OAuthโอเค get started add name keep Taylor supporting email นี่แหละ next external to test when user app install test mode next contact email address finish create okay create OAuth client application web assign keytailor.com redirect okay add redirect to that http this localhost 3000 API auth call back Google and then createโอเคclient ID ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ client ID ได้แล้วโอเค this is client ID Google something what was it auth yeah Google client ID so that client ID and Google secret ID boom โอเคอันนี้ก็จะเป็น Google env this one what okay and okay แล้วก็session buffer โอเคปึ๊บจิ๊บโอเคอันนี้ได้แล้วเนาะเราก็แค่แล้วเราจะเข้าไปตรงไหนวะเนี่ยมันมีให้ลองไหม Google call back Google come on now
API auth login ไม่มีUsage sign in. To sign in with Google, you can use sign in social function provided by the client. Sign in. But how do I sign in? Okay. Chat scene. Block. Login. Yeah, this is perfect. Actually, yeah, this is perfect. So thatมันต้องสร้าง URL auth URL มันต้องสร้าง auth URL หมายถึงยังไงเหรอครับมันต้องสร้าง auth URL หมายถึง redirect ใช่ไหม redirect หรือเปล่าครับถ้า redirect มีแล้วเนาะมีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้อะวันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ sign in login this is login page where it creates the override no can you do like app let's remove login and do that error ว่าไงนะไม่มีผมไม่แน่ใจว่ามันมี URL ตรงนี้หรือเปล่าตรงเนี้ยก็เลยงงอยู่เอ้ยยังไม่ได้รันเซิร์ฟเวอร์นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคือมัน API auth ปุ๊บแล้ว login URL ถูกนะแต่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ยังไม่รองรับแล้วถ้าแบบไป callback callback Google we enter issue what เดี๋ยวนะ http localhost 3000 API auth callback Google ก็ถูกนี่ผิดตรงไหนวะไม่ใช่follow contact เราจะล็อกอินยังไงดู state not found หรือว่าต้องรอแป๊บหนึ่ง
สร้าง URL ไปหา Google แล้ว Google redirect กับ callback มันจะได้ ID token นั้นไม่โค้ดใช่ครับไปหา Google แล้ว Google แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกอินอย่างนี้ได้หรือเปล่าแล้วมันขึ้นมาแบบพอกดอย่างนี้มันจะ redirect ไปcallback ใช่ไหมพอพอเข้าไปตรงนี้มันจะ redirect ไป callback แล้วมันก็จะขึ้นมาไอตัวของ Google แล้วก็ขารับเข้ามางงอ่ะ beginning Google เหรอต้องเขียน Google ลองดูไหมไม่รู้อ่ะ beginning ต้องอย่างนี้ก่อนเนาะไม่แน่ใจเลยอ่ะ better all set up ไปหา Google login implicate for your app request ปุ๊บconsent แล้วก็ validate token ทำ middleware ยังครับยังครับยังไม่ทำเลย user login แต่ผมไม่เข้าใจว่าผมต้องเข้าไปใน URL ตรงไหนอ่ะเพื่อที่จะไป trigger ตรงนั้นอ่ะเพราะว่าของ Nextauth อ่ะมันแค่ของ Nextauth ใช่ไหมถ้าเราเข้าไปใน login ปุ๊บอ่ะมันจะ redirect ให้เลยไป callback ของ Google อย่างนี้ใช่ไหมสมมติเรากดปุ๊บ sign in ฮะมันจะเป็น sign in call แบบอย่างนี้ถ้าเป็น sign in ปะไม่ใช่navigate to อันนี้คือใส่ไปแล้วหรือว่าต้องกดก่อนแล้วมันจะได้เหรอเราลองดูนี่แล้วกันเลือก S26 Go Pro C3 ซื้ออันนี้ได้ยินปะไม่ได้ยินlogin and sign up with Google using better auth. We're going to put it to be a redirect URL, and we can see that on here for Google app to add this one app and CSV file, and now to my code again of the same name and client. Here we are just going to put it like this. So here we have that Google button. It's somewhere SVG. Here it is. A new function to be, I think it's post เทียบ source code ได้ครับในตัว demo เมื่อกี้ source code เก็บครับวางไว้ข้างล่างpost เอ้ยใช่เหรออันไหนอ่ะไปลองเทียบ
อ๋อนี่เขามีเดี๋ยวนะแอปโหลดคนนั้นเว็บที่มีเดโมล็อกอินตรงออสเยอะๆอันนั้นของ Nextauth นะครับอันนั้นของ Nextauth ใช่อันนี้ป่ะครับอันนี้คนละอันผมใช้ไอตัวผมใช้ตัว BetterAuth ไม่ได้ใช้ Nextauth ครับอันนี้ไม่น่าใช่ Login Form เขาทำยังไงวะเซิร์ฟเวอร์ไม่เกี่ยวแอป Login Server Login Form แล้วเขาก็ใช้อะไรอ่ะนี่ปะไหนดูเซิร์ฟเวอร์ดิ User Auth API Sign in ฮะ lib auth client redirect auth แล้วก็มี auth client ด้วยโอเคauth client ก็มี โอเค server ตัวนี้คือ use server มันคืออยู่ใน server เนาะ user sign in sign in email ไม่เกี่ยวดิของเรามันเป็นแค่ login ไปเลยauth client นี่ไง AI select handle กูหรอนี่เหรอนี่ปะลองดูดิlogin form login form import อะไร auth client auth client okay lib app no not app lib okay email not this field I mean field
password no just this a variant type hereเดี๋ยวอธิบายให้Discord ป่ะเดี๋ยวอธิบายให้แค่ขอฟังก์ชันมันทำให้เลยขอเป็นคำตอบ API รอบเป็นคำสุดท้ายงงมากครับงงจริงเดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อนเนาะขอลองก่อนแป๊บนึงนะเขาบอกว่าแค่คอฟังก์ชันมันก็ทำให้เลยเหรออันนี้คือ sign in แล้วก็อย่างนี้ป่ะ on click ป่ะมันไม่มี LSP ด้วยอะไรวะเนี่ย Mason LSP TypeScript Dino Giant Harbor Quicklin JS TypeScript language server good LSP for TypeScript TS server okay TS server ไม่มี what the fuck อันนี้ใช่ไหม TypeScript language server นั่นเลย TypeScript น่าจะอันเดียวกันปะ God damn it อันนี้ใช่ไหม TS server น่าจะอันนี้แหละอันเดียวกันโอเคon click very good sign in that cannot client but even handler cannot motherfucking this hello cursor สะกดถูกปะวะ cursorอะไรมันคืออะไรนะ pointer cursor หรือ cursor pointer cursor pointer โอเค cursor pointer โอเคไม่ใช่ supposed to be that
เล็กกระจิ้วเดียวเล็กเหลือเกินมองไม่เห็นซูมโอเคดีมากกดอ๋อนี่เหรอ not found ฮะ not found เฮ้ยชิปหายนะสมองฝ่อหมดแล้วเนี่ยนั่นนะเขาบอกว่าแอป API แอป API auth แล้วก็นี่แล้วก็ route API auth cannot be found sign in Google ช่วยด้วยnot found I'm using better auth พี่พอรู้ไหมครับผมไม่รู้เลยไม่ทราบเลยในไฟล์ name มี space ข้างล่างปะเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ There's my better or rename แล้วกันมี space ไหมไม่มีนะครับเหมือนกันเป๊ะcredential what is going on okay app API auth that
น่าจะเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่า double quote should just be like that huh what งงจริงprovider Google ใช่โค้ดไม่มีหรือว่า secret ผิดเหรอ save หรือไม่ได้ save อ่ะก็ถูกแล้วต้องใส่ origin ด้วยไหมไม่ต้องใส่นี่ใช่ไหมไม่ต้องใส่ origin ใส่ทำไม origin Like, let's see here, it with better cloud D right here, notification, redirect, and we can do this one in our production. Well, here it is, and I'm just going to click create, and now this one. I'm going to the example file, my .env file, configuring the provide TS file. So social providers, Google, and then client ID. But we can now already log in with Google. So I'm going to our login form. Here we have a new function, login with Google URL. So we log in, and now provider not found นี่ config ผิดสู้ๆ config ผิด provider not what the fuck แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว ID คืออันนี้ secret คืออันนั้นก็ถูกแล้วนี่หว่า Google เดี๋ยวนะ Google oh fucking shit client secret อ้ยาจริงด้วยเขียนชื่อผิดโอเคอาลูค่าคุณคือเบอร์หนึ่งคุณสุดยอดเฮ้ยอ๋อโอเคเอาใหม่รันใหม่โอเค what the fuck เอาอีกแล้วตั้งนะอ๋อ make provider not found make sure to add I see เดี๋ยวนะต้องใส่ตรงไหนอะต้องล็อกอินปะต้องใส่ตรงนี้ provider ก็ใส่นี่หว่า better auth provider not found make sure to add provider in your auth config ฮะobject reload Google เดี๋ยวนะอันนี้คือนี่แล้วก็โอเค
ผิดตรงไหนวะทำถูกจริงปะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ อันนี้ไม่เอ้ยทำไมมันบอกว่าอย่างนี้วะคือมันบอกอย่างเงี้ยครับไอ้ตรงเนี้ย not provider not found make sure to add provider in your auth config แล้วก็ curly brace provider นี่เหรอ provider ไม่มีหรอกไม่ใช่ doesn't what I don't know ไม่รู้ว่าอันนี้ป่าวะนะครับเพิ่งคิดออก Google Client ID โอเค Google Client ID Google Client Secret โอเคGoogle Client ID Google Client Secret Google Client ID ไม่รู้เลยว่ะโคตรงงคอนฟิกผิดชัดๆมันผิดแบบข้างหน้าเลยนะไปดูในดอกก่อนโอเคอุ้ยบ่ายครึ่งแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับบ่าย15แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาต่อกันแต่ว่าโอเควางไว้ที่นี่ก็ได้แต่คาใจอยู่ Why not found What the fuck ไม่เป็นไรทำไม social provider ไปอยู่ใน database อะทำไม social provider ไปว่ะใช่เหรอนี่ไง500 internal server error โอเคถือว่าได้ไปว่าแต่แค่ drizzle มันไม่รองรับอันนั้นเฉยๆโอเคเย้แค่ย้ายบรรทัดไปเองนะโอเคขอบคุณมากครับแต่แค่ drizzle มันไม่ได้มี schema รองรับใช่ไหมอันนี้คือ error นั้นใช่ป่ะครับแค่ drizzle ไม่รองรับ schema นั้นเลยก็เดี๋ยวไป copy แล้วก็วางก็จบโอเคอะไรปวดหลังโหโค้ดมา3 ชั่วโมงแล้วขอบคุณมากนะครับอลูก้าขอบคุณมากผมไม่ได้สังเกตเลยโอเคก็วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์ต่อนะเดี๋ยวไปกินข้าวอะไรก่อนเดี๋ยวสัก1-2 ชั่วโมงเดี๋ยวมาต่อกันมีคนโทรมาด้วยโอเคเดี๋ยวไปก่อนนะครับเจอกันทุกคนปิดไลฟ์ยังไงดีป่ะ